Umurnya berapa? 18. Ini sebentar, kita cari dulu ini. Genggam tangan sayang. Kepal tangannya, kepal. Inilah ya. Ini. Kita kasih kapas alkohol dulu. Ini. Diare dari kapan? Diare? Dari pagi sampai sekarang udah berapa kali? Nggak tahu. Sering ya, sampai lemes gini ya. Genggam tangannya. Ini kan. Tips. Kalau makan bisa apa muntah? Muntah. Muntah udah berapa kali? Sering. Harus dorongnya harus pelan, pakai perasaan. Pakai perasaan. Kalau enggak mau berarti tidak masuk. Tidak cek darah ya? Enggak. Oke. Kalau nanti kalau nanti dehidrasinya udah tercapai, udah cukup, tercukupi, biasanya nggak muntah lagi. Masukin apa? Ondansetron. Ondan? Ya, obat mual. Kedua Metro Infus ya, Metronidazole Infus. Sakit nggak nak? Oke, ini boleh gerak tapi gerak-gerak biasa ya, sekedar kayak gini dikit-dikit boleh, bukan berarti harus diam full ya. Ibu. Kalau menggunakan